Mathina vangangeno kambe babandana na madengani ngayo ndi kore kamsi ndone ka songa mbugu na xixevo tano na xixevo ndi gai zwino futentini swiswa swo bvawo swa ano maḓuvha a vho nḓivhi vhone uri vhone vha vho vhuya haningei ndo tou pfa zwi khou ambiwa na ene muṋe fhedzi a dovha mbudze for uri ene u ṱana na xixevo hangei nṋe ndo tou ri ndi fhire ndi tshi tou wana maḓi ane zwange fhedzi a sathu vha na maṅwe mafhungo o vhone ha ndi zwone zwavhuḓi ni khou shela na phiriphiri ha vha khou ḓa zwezwi vha ḓo ri ṋanzwa na minwe ṋamusi zwino mafhungo ane nda khou mu vhudza muḓulu wanga ndi yo ri a thanye zwino ḽotsha vhaaluwa vha khou swika thanyela ya mini zwino gugu tiri vhathu vha ḓo vha vho dzula afha maguvhani muthu ndi a sedza tshipatshi muthu a tshi vula uri tshi na tshelede ndi tshifhio nda tswa gugu a ni tswi a ni pfhi ndi khou yanga u ni vhudza mafhungo ini ni to vha setshelelisa ni tshi sea navho ni tshi vha kunga ri ri ha thanya ene ri ḓo ḽa tshelede ḓo dzula yo ḓala hafha muḓini gugu ndi soko tenda vhoṱhe vhoṱhe nṋe yo u ḓo vha khou vha tenda lwo vha funana u khou itela iye ra tomba a u nga lali ndo ṱoḓa ndo fhela a ndi soko to sendela tsini navho vho soko vha soko to vhona ene a to thanya hafhano muḓini tshelede ḓo dzula yo ḓala na musi muthu a tshi dzi fhula tshipatshi afha muthu ndi a lavhelesa ndi a sedza thi ndi ḓo dzi fhula u ḓo dzi fhula no ima hanefho a vhona to bvisa tshikwamani ndi sa sedza thi ndo wana a khou tou i vhanḓa ṅwana ṅwana nga a khou tou i nanga vhukati ha dziṅwe muthu a songo ri tshintshi thi mu humiseli ndi soko fhumula nda soko ri u ḓo dovha bvisa iṅwe u ḓo vhidza tshikalo a bvisa iṅwe thi ri no kambiwa uyo muthu zwino vho malabi gugu sho vho malabi ni kha ḓi amba vho malabi a u tshena hune vha kha ḓi ya hone ngori ṋama vho renga khi yo vhibva gugu hai kha tibe o vhea nḓuni yangei kha fule o vhea nḓuni a songo tou gidima muḓuhulu hai vho tou wana ndi ka zwanga makhulu vhone vho vuwa hanefho makhulu a vhudzise gona oh he vhone mukegulu ṱhoho yavho ya shuma zwavhuḓi vhone ya kafa matsina tshinefu a tshi vha tshi khou vha vhaisa nga maanḓa vhone Vha dzula na zwiṅwe khezwi ndi tshi sevha futhi tshiṅwe tsho ḓa mulovha vho malabi kha vha putule vhone vha vhone nga ngomu ndi mini zwino vho malabi hanefha thi ndo vha vhudza ndi zwithu zwa vhufora thongo uri ya aya ni maṱeki vho malabi o ambara maṱeki thi ndo vha vhudza zwe ndi ḓo vha dzula na zwithu zwa ezwi ndi zwi ene u gai muḓulu wanga ṋamusi kwaho vho malabi kha vha ḓo vhona kha vha ime ndi to mu vhidzelela thi ndo vha ṱalutshedza zwa kha vha ime ndi to mu vhidzelela we kha vha ime ndi mu vhidzelela vho malabi na ndi tshandu u nga gai hai tshandukeleni kha ḓe ṅwana ṅwana kha nambe ya ḓe na bodo a vhe tshivhasoni hai vho mala a vha mpe tshanḓa vho malabi Vho Malabi a ndi nga ndi ya zwi vhona mani. Vhone vho dzhena tshoṱhe fhano muḓini Vho Malabi a u dzhena zwiṅwe. Hey. Si wanga be oyi. Kha ive zwavhuḓi bodo ei. Wanga man. Tshandukeleni vhonani uri Vho Malabi vho ḓa na mini. Ndi zwanga? Ee. Vha mufuna Vho Malabi u khou zwi vhona. Ndo mu vhudza zwo ndi lufara thonga lwanga hoyu. Kha vha vhone Vho Malabi a tshi setshelela. Ngo. Ngo u to bvisa. Na maṱeki. Na maṱeki ndi anga gugu. Ee. Kha ya dzisa. U renga na size yanga ya maṱeki. Ee. Thi nṋe ndo to vha vhudza. Ngo kha ri Kha dzisa. Nṋe ndi malungu wa zwino. Ee, nṋe ya zwino vha khou itela uri anake ṅwana ṅwana. Mufumakadzi muṱuku a ḓo wana kisiwa man. Kha dzisa a vhuye nazwo edzisa. Kha vha ambe maine. Ṅwana u hone. U hone gai o maine? Ni songo nkangani. Ra ndi ni vhusele kha vhadzimu. Vhudzedzani hafhanoni. Bvumani vhangoma. Bvumani vhangoma. Ṅwana u hone ha fhethu. Ndi khou zwi vhona u to vhona uri ndi khou zwi vhonela kule. A u ṱoleliwi mani ḓo ndisa na vhadzimu mani. Nani na mikhwa? U hone. Uri a thi khou tou mu vhona zwavhuḓi ni. U tou nga ri ho ṅwana zwavhuḓi vhuḓi u muguguni mara hai. U tou nga u thumbani ho ṅwana. U thumbani. Zwino hu khou ṱoḓea ya mapfura. Ha hu mapfura ri ḓo vha itela Vho Maine. Ipfani hafhanoni. Zwine na khou ita zwone ni khou vhea 300 hafha nga ngomu tshitembani uri ri kone u wana mapfura ri kone u vhona zwavhuḓi. 300? Ndi zwenezwo. Ha Vho Maine arali ndi sina na tshithu tshikwama lune nda ḓo ri ndi tshi ḓo wana nda ḓa nda vha ṋekedza Vho Maine. Arali ni sina a i gubi. Ha Vho Maine mara nda ḓo vha itela Vho Maine. Ni nyago ndisa na vhadzimu a i gubi. Vho Malabi vha khou mu vhona. U faneliwa musidzana. Hey, muḓoni zwi amba zwo ḓolela mani. Hey. Hey. Ah, muḓoni ngo ḓo ḓifha badi mani. Hey, hey, lufara thonga lwanga mani. Hey, na ndi ḓo ḓiphina, nga ndi ḓo vha ndi khou soko ri ndi tshi ri ha ngo vha ḓo zwi vhona zwo ndi labisi. Oyu. Tshilabi masi. Gugu ndo naka. O nakesa ṅwana ṅwana nga tene ndo Vhudza vhone zwo nṋe ndi a renga kha vhona. Ngo o naka. Ni songo ita ngo ralo marandela. Mani ko ntshonisa marandela mani. Mara mulandu ndi mini? Maranda dzo no mu litsha u Vhatikedzi vhanzhi ndi kale vha tshi khou ri vhudzisa uri ni sapota nga nḓila-ḓe ngauri dzi fiḽimu ri vhona mahala kha YouTube. Zwino ha ri khombela vhoṱhe vhane vha nga kona u ri tikedza vha ri sapote nga u joina channel ya Tsho TV sa dzi membara. Membership ndi 599 fhedzi nga ṅwedzi. U joina zwi zwa dina vha tou puṱedza bathene ya join vha isa phanḓa. Vha tshi tou joina fhedzi vha mbo ḓi wana betsho yo sumbedza uri vhone vha mutikedzi washu. Betsho ya nekei sa membara video dzo no bva nga Ḽavhuṱanu, vhone vha ḓo thoma u dzi vhona nga Ḽavhuṋa ngauri vha mutikedzi washu. Tshipikwa tshihulwane ndi u ri thusa uri ri kone u isa phanḓa no ita dzifiḽimu dzine vhone vha dzi funa. Musidzana wa haya ha vhifhi vhathu welee, kha vha ri sapote, ndi khou tou humbela.